Halo maluk sira, hamutuk fali ho ha'u iha kanal YouTube ida-ne'e, hakarak halo vídeo kona-ba aplikasaun chatting ninian, ne'ebé maka la'ós WhatsApp de'it, maibé mós iha aplikasaun sira seluk ne'ebé maka ema utiliza. Iha vídeo ida-ne'e, antes imi atu nonton, keta haluha like, komen no subscribe. Di'ak belun sira, aplikasaun saida de'it mak uza ba chatting, la'ós WhatsApp de'it, mas sei iha seluk tan. Seluk tan ne'e mak hanesan tuirmai. Iha aplikasaun primeiru, iha aplikasaun ida naran Telegram. Iha Telegram ne'e aplikasaun ida ne'ebé maka Android ninian. Telegram mós hanesan aplikasaun chatting ida. Aplikasaun ne'e ema lansa iha tinan 2013, no ema ne'ebé maka agora daudaun utiliza ne'e iha tokon 200. Tuirmai fali iha aplikasaun Signal ninian. Karik maluk sira biasa rona aplikasaun ida-ne'e. Aplikasaun ne'e hanesan mós aplikasaun chatting ninian, ne'ebé maka agora daudaun nia rekomenda ba maluk sira hotu atu utiliza aplikasaun Signal ne'e. Signal ne'e mak hanesan aplikasaun chatting ida, hanesan mós ho WhatsApp ninian. Aplikasaun ne'e mós ita bele download ba iha plataforma Android no mós iOS, no mós ita bele uza ba versaun desktop ninian, ou ita bele uza ba PC ninian aplikasaun Signal ne'e. Tuirmai fali aplikasaun Line ninian. Nia mós hanesan ho aplikasaun WhatsApp, tanba ida-ne'e mós aplikasaun chatting ninian. Aplikasaun ne'e sira kria iha loron 4 fulan Dezembru tinan 2012, no kria husi kompañia teknolojia husi Japaun, ho nia naran NHH Corporation iha tinan 2011. La'ós de'it atu haruka mensajen, maibé aplikasaun ne'e mós bele haruka foto, vídeo no mós ita-nia lian, ou manda ita-nia voice. Tuirmai fali iha mós aplikasaun WeChat. Aplikasaun ne'e hanesan mós aplikasaun ne'ebé maka ema utiliza baibain hodi halo chatting. Aplikasaun ida-ne'e nia paling koñesidu liu iha nasaun Xina. No kada fulan ne'e ema bele uza liután millaun ida. Aplikasaun ne'e primeiru sira halo hanesan aplikasaun chat baibain ninian, maibé agora nia sai mudansa ba aplikasaun ne'ebé maka ninia fasilidade ne'e barak tebetebes. No kada uza-na'in WeChat ninian iha mós kódigu hanesan kódigu QR, karik maluk sira hatene. Kódigu QR ne'e ita utiliza atu nune'e bele halo konekta ba iha uza-na'in seluk ne'ebé maka hakarak ba iha WeChat ninian. Utilizasaun WeChat ne'e mós ba iha selu ninian, ou ba iha transportasaun ninian, no mós bolu transporte sira tuir online. No aplikasaun ida-ne'e bele mós uza ema nia nomor telefone ou ID hodi buka ema ne'ebé maka iha ita-nia leet, ou iha fatin ne'ebé maka besik ita.